Jakhong niphai 26 arni Lokhimon hok aron pen Lokhimon asatlang kachepate pon along atumi an abangke Lokhimon aron asatlang angthek paklang ponlo. Lasi la Lokhimon aron asatlang along kechengsi anong-e mate la first division kachepalong pon ilitum angjir, ilitum amuso aphan non itum jasemet Duar Bagori pherangke abutung hoi pen itum alangliphansi non itum la masopso vet sitame man kedo Karbi amapla pen alangliphan karcho ponji aphansi non neli archo. Kardom, neli men Rangsina Bey, neli ke Duar Bagori pherangke abutung along neli General Secretary iklo. Lasi kadokave pherangke, Duar Bagori pherangke abutung hoi pensi ilitum angjir, ilitum amuso aphan man kedo Karbi apoho pen non karvak damji mate karcho damji aphansi non neli patibok ponlo. Kardom de. Lasi pini ave apor nanglitum aphan isi akenangsot abirta nanglitum aphan nangkevanpiver ason thakthaksi pini ave lithot sitame nanglitum aphan isi akenangsot lapen ilitum Karbi akhei aphan isi anong me kevanpi, laso aputhak pusi pini nanglitum aphan neli lapu ilitum abongso aputhak nanglitum aphan nangpaklang ponji aphansi non neli bor-i ponlo. Lasi non apor ilitum along nangchetongdun labangke nanglitum aphan neli nangpachini ikpo. Alangli men labangke, men lapu abangke Premika Beypi, alangli abangke Diphu asor. Non abangke Diphu asor pusi neli chini chelang. Lasi alangliphan pini kopi apotsi pini ave non ason lapu chihu chiput pon nangkok ma pulo putangte, kedamtang Jakhong po, Jakhong achiklo lo, niphai 26 arni Lokhimon hok aron pen satlang kepado pon. Laso aputhak along atumi apor an abangke hokpet asatlang angthek paklang pon tanglo. Laso pen ajoksi ilitum abongso abang kadokave kachepatedun loksi halaso arni bang 600 ra abat do. Laso angbong pen ilitum abongso abangke kechengsi anong-e nangkevanpi abang lo. Lasi kopi apotsi pini ave non apor nelitum lapuson chihu chiput pon nangkok ma pulo tangte, Lokhimon hok aron kecheng pen non an kosonsi nang-asuli bom abang, halaso ahut haladak karju a-question amukha sitame tapikpik mate sungpikpik pusi la ongdung ketok atum pen abangke nelitum aphan nangpachinilo ba neli tame chinidunlo. Sitame ilitum abongso abangke sungpik angbong pen sitame first position mandet labangke manghumeme. Lasi laso aputhaksi neli non alangli pen lason kosonsi laso exam alangli chepa-undet ma, laso exam kosonsi alang crack det ma, laso aputhak neli alangli pen chingki chethan ponji aphansi non neli dungdolo, lasi alangliphansi non ne arju ponpo. Lasi aphrangsi nangliphan nelitum KAT channel abitung hoi pen nangliphan suri suri kurvangthu lapen akardom sitame nangpajir parpiklo. Lasi aphrangsi nangli men lapen nangli rong lapen nangli po lapen nangli pei amen nangli chethan ikji ma? Aphrangsi neli KAT News Channel abitung aphan sitame chorolo lapen kardom pajir iklo. Neli men sitame Premika Beypi lapen neli pei amen lake Bina Enghipi lapen neli po amen Babusing Bey. Neli rong lake Diphu Lumding Road 5 kilo Rongchingri. Lapen neli dovan lake Rongsajir Lokhimon dovan, phli dovan longri angkang. Choro parpiklo alangliphan sitame. Lasi neli nangliphan nangkarju pon kangtung abangke lapulo, kedamtang Jakhong achiklo lo niphai 26 arni Lokhimon hok aron pen asatlang kepado pon along haladak inut banghini atum nangkethandun abangke sungpik pusi neliphan nangthan tangte, sungpik angbong pen nangli koson kecharli pen lapen kopuson pensi la non la first position angdeng nangli chepalong ponloklo, laso aputhak nangli kecharli lapen nangli kopuson ma laso aputhak ongdung atum tame kecharliji ning hang atum ta do tahai lang, mene si halangtum aphan sitame nangli bidi suri lapen pipon tha lapen nangli koson kecharli pensi lapuson nangli first position chepalong ponloklo ma, laso aputhak nangli than tha. Lalo, Lokhimon aron asatlang lake kesung ta do ikpiklo question lapen akejoi ta dolo. Bonsitame neli pei po ahirjume lapen Arnam Lokhimon ahirjume pensi pining aningkan, 2026 aningkan abangke neli kechengsi anong-e longdun iklo lapen la mei meeting kedun ahut sitame neli diary abang che-maintain pon ikpik, kethe keding atum lam hai kethan pen sitame neli lahai chetokdun pensi lalo lun lam pen sitame nangthan ikbomlo, lun lam pen ta penang an ladak important important dopik, lasi neli Lokhimon alun sitame arju ikpik, lasi ladak lun pen sitame neli ning chibi ponlo lapen pining aningkan along ke lun along pen sitame vang. La, Lunsepi Samika Teronpi labangso kelun alunjir sitame vang lahai pen mane Arnam Lokhimon alun arju-o amat neli abangke ajat asai along sitame kethekthe ke, kethek ke dolo. Lasi neli sitame Lokhimon aron kerim tangdet ke mena ekuru alam chethek nangji lapen dhorom alam chethek nangji pusi neli Lokhimon aron asatlang sitame neli tok lalo ajat asai along sitame kethekthe, kethekthe, kethek lapen ke-un, ke-un-e ke dolo. Puvoiphit sitame neli Lokhimon aron asatlang sitame neli longdunji puke neli chemathathe sitame kuru alam thek nangji, dhorom kerim tangdet ke methang kuru alam thek nangji lapen dhorom alam chethek nangji pusi neli labangso asatlang sitame pidunlo lapen pining abangke Arnam ahirjume lapen Paipo ahirjume pensi longpon. Lasi ilitum abongso sitame karju ateng pen alangli tame lam nangthakdun jumesen lo, lasi dunthu neli alangliphan karjuponthu kangtung abangke, lasi mela Lokhimon Hok aron aputhak alanglitum la organizer atum aphan nangli ahin pen kopi alamthe pachinidun Lalo kangtung. Choro lo, Lokhimon Sangha Riso Yangchingrum Amei atum aphan lapuson avarsai nangkepipon apot alanglitum aphan sitame si choro lo. Choro lo, lasi non ne adunthu ako karjuponthu kangtung abangke kadokave sitame ilitum abongso Premika Beypi aphan ke mo penang than alam an sitame chinilo, alangli Paipo lapen alangli kedo kethak lapen alangli non la kecharli pen kopuson pensi alangli kechengsi nong-e chepalong ma lahai sitame ilitum aphan nangthan laplo. Puvoiphit sitame nanglitum sitame ison alam abangke karju kangtung dolang, la abangke alangli non kopi tong charlibomne lapen non kopi asai tong klembomne, laso aputhak alangliphan ne non arjuthupo. Lasi bongso nangli non amat ke kecharli angdeng ko-an lo lapen non nangli klembom asai kopilo laso aputhak la kachinel kelang arat aphan pachinidun. Lalo, neli ahoksi chethan neli kecharli abangke ave, neli sirkep angdeng ansi kecharli abangke dochot. Nelitum mane 2019 aningkan kesung, nelitum hem me anta cho-ikdetlo, neli kecharli ke private kecharli amatsi school uniform punon, kitap pu-an non angton nangchopilaplo, anke school hem ta chingkidamlo. Anke uniform hai abangke cholaplo mati, kitap hai ta avelaplo mati amat, anke longlelo lason ke nang-inghong un-elo pu alo, exam ta suli vo halaso ahut he nelitum hem me kechot. Amatsi ladak pen amatsi neli abangke dun thekthedetlo. Choro lo, tame isi abangke ningduklo, alangli sitame kedamtang apor abangke 2019 pu kadi. 2019 along abangke ilitum abongso hem sitame kopi koson pen lone isi akesung phokok amatsi alangli sitame kecharli abangke ingtonpon nangkoklo, la abangke isi ningduk alam lo. Puvoiphit sitame ilitum Karbi akhei atum abangke khei kachinghon laso abangke do. Apotsi ilitum abongso sitame arta ke kedopik lapu kalidelang apot jongsi alangli tame kecharliji aphan aning hang pulo tangte nangli neli kadokave kacherapdun pulo tangte alangliphan, alangli kemang along ilitum kepachun undetji aphan abangke cheraplo pute ajat ta ke-un-e ave apotsi nanglitum kadokave aphan sitame nangchiningrilo. Ilitum abongso aphan sitame ilitum kerap pen alangli kai arjon kemesenji aphan ke ilitum ta bor-ipi nangji ma pusi neli kamathadam. Lasi bongso ante isi alam nang-arjuthulang, nangli kai along kemang kopilo thanji ma? Neli kai along kemang lake neli charlibom ke teacher pusi manglo sitame neli non abangke kecharli abangke ington-ikkoklo, neli kemang ason abangke pachun un-edet asonsi dokoklo, lasi neli non keklembom lake pirthak haisi neli charlibom. Halo. Nangthanlo ilitum abongso sitame alangli kai along kemang la abangke mane thanbang, lo thanbang si alangli tame kemang ke dolo sitame alangli tame isi akesung kepho pen ajoksi alangli kemang akam abangke chunchedet apusonsi theklonglo sitame non apor alangli abangke pirthak pen kethaksi alangli tame non ahem lapu chepangrengbom. Sitame neli thela mana arjuthulang, nangli pining an abangke nangli arta chethan-ikji ma? Neli arta lake 25 years lo. 25 years lo kedi. Nangli hem bang ko-an do thanji ma? Neli hem bangpho, neli po, neli pai lapen neli bong atum banghini. Pinso? Oh, pinso banghini. Pinso banghini. Ene ke so-arlo banghini lapen sopinso bang kethom lo. Anke 2024 aningkan nanglitum ta arjulongpo mane la muri pen kecho pen. dam ikjui. Lalo akebisi abangke. Hem along abangke sop sop akesung lapuson do pensi alangli kai along abangke isi son soni abang akesung ke phonangkoklo. Puvoiphit sitame pini rat achatai along nangklangdet aphi alangli keduk kesung alam an tame ilitum chini-et apor ahut an abangke kadokave sitame ilitum abongso aphan abangke akenghong kepacharjap thekji aphan ke ilitum kadokave sitame bor-ipi nangji ma pusi neli kamatha. Bongso, nangli sitame nelitum KAT channel abitung hui pen nangliphan nangkarju pen alam ateng pen nangli sitame nangthanlo lapen nangli kai arjon alam nelitum KAT channel abitung hui pen nangkarju long ateng pen sitame nelitum tame ningduklo. Lasi kadokave sitame la ilitum abongso sitame social media along nangklang-et, rat achatai along nangklang-et pen alangli keduk kesung rat aphan nangchethan-et aphi lo pulotangte nangli neli anuttin sitame labangke kerap nangji asai angdeng ke dolo apotsi ilitum abongso along sitame alangli kecharli ahin pen chenglok alangli non pirthak along sitame ilitum kerapdun nangji labangke kenangsot do. Lasi kadokave sitame emena khei hiyan Karbi tangte Karbi pu kachinghon amen pen ilitum abongso aphan sitame kerap abangke pajir nangji ma pusi neli ahin pen nangchiningri. Lasi bongso nangliphan nelitum KAT channel pen nangliphan nangkarju mate chihut chiput along nangli apor nangchipidun apot nangliphan sitame suri suri akardom nangpajirlo. Lasi kevangjilang arni nangli kai arjon along kemesenji aphan sitame nelitum KAT channel abitung hui pen nangliphan ahirjume nangpidunlo lapen nelitum ahin pen best of luck nangbisunlo. Kardom.